Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio me wia sapwellimen government en Pohnpei, ni epwel kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar ah tungoal ngihl ni kilohertz 1449, oh kin kehlailki waht nen. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now resuming its transmission from Kilonser Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Iang oh menseng kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal kohdohng en rahnwet, oh pahn kupwuren en ipwsamatail Koht, oh kaping pwe e esingek mour me Kauno Koht ketikihong kitail, kitail pwunodihong marain menseng kapw en rahnwet. Kei pwehn ei pahn erekiso kohn Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimahr likend, nahnalek oh nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker, Sounkopwung Lapalap oh lapalap kan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Ei tungoal wahu tohrohr oh pil ei tungoal wahu ong tohn wehi unsek, Soumwahi Sounpapah Saint Celestine, me pahn patohwan pahkihda program nan ansou kiset, me patohwan wiliandi board, commissioner, management oh tohndoadoahk en V6AH koaros. Oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu, oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet, Niare, June 13, pahr 2023, nan AM radio ni kilohertz 1449, nan irair en broadcast awa 16, sang kuloak 6 ni menseng lel kuloak 10 ni soutik. FM radio ni megahertz 88.3, nan V6AH YouTube oh Facebook live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22, nan irair en awa 24. Sapwellimatail program akan kin patohda rahn koaros oh kin tepki program koaporisou sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 2 mwurin sawas. Program koaporisou sang kuloak 2 mwurin sawas lel kuloak 10 ni soutik, oh program pwongin sou sang kuloak 10 ni soutik lel kuloak 6 nimenseng. Iang oh ahi tungoal lapalap en sapwellime. Kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail program rahnwet ki mahsen en Koht me pahn sang nan pwuken Madiu, irelaud 5, iretikitik 13 lel 16. Mahsanih, Kumwail me solapen sampah, eri ma mehmen Eri ma mehmen sohl pahn sarasang, sohte mehkot kitail pahn wiahiong pwehn Sohte mehkot kitail en wiahiong pwehn emenemen sohlo en pwurehng miehla. Solahr kataman sohlo, ihte me pahn mwahuwong en lekdekla wasa me aramas akan pahn kin tiakpeseng ie. Kumwail me kamarainpen sampah. Kahnimwo me kin mi pohn dohl ehu sohte kak rerla. Aramas pil sohte kin isikada lamp oh kihdiong pohn kohpwa, pwe pohn dewe, pwe en kamarainiada koaros me kin mi nan ihmwo. Ih pil duwen kumwail, amwail marain en sansal mwohn aramas akan pwe ren kin kilang amwail wiewia mwahu kan oh kin kapkapingki Samamwail me ketiket nanleng. Ih met duwen mahsen en Koht. Menseng kaselehlie, Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohn deke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek oh sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohn deke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros, irail kan me moangomoange government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk, oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, Pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohniala kan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe nin duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap, irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, nin duwen aht pwoson oh kamehlele me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe nin duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen Maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein Ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohndeke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Se patohwan lukulukehng atail mwomwohdiso teikan me inengieng oh kak sawaskihda me pid kapakap en menseng kan en ketido de patohdo V6H recording, de komw kak kanekehla nempehn delepwohn 320-2296. Maing ko, kitail pahn ketin pepous wei nan samatail program, komwi en koul en kaping sarawi kan. Komwi tohn pweida, lehn Mesaia keredi, nsensuwed patohlaud, oarmwahu, pwehn kak pweida dipen tohn sampah, irail saliedi, kihong kapwung oh irail ahpw kaloke. Oh, wahkioila, pwukidi awairo, kidahng ohl en tepkon tapwi oh kawehla silangi, re pasur solahr kak ngerkihla ni marain. Mihla nan rotorot, nan Kauno audaud en dihp, kasongosong laud me I kin lella. Pwuhkapwal me ngeder, karompwai sailak. Ni ahi par tilik weriong komwi, peki sawas pai rehmwi. Ahi sounpar limpoak ketin pwukiada, ale pai komw ketin kalwaia. Ahi sounpar limpoak, komwi sawas pai, sile pai, kawai pai nan ahi mour en koaros. So we Kalahngan en kupwur kan koaros, me ketin kapwkapwaiada komw kumwail sang sapwellimar V6H Radio lingehn Pohnpei. Me ketiket arail tungoal ngihl sang kausapw doaropwe Pioneer Net nan wehin Pohnpei, nan rahn de kapatapat en Micronesia. Me kin broadcast ni kilohertz 1449 ni kaperdahn sapwellimamwail en radio kan, 88.3 megahertz ni kaperdahn sapwellimamwail FM radio kan, nan mehn kapehse teikan me iei YouTube oh Facebook live feed pohn V6H, oh pil iang FSMTC cable TV channel 22. Mehn kitail ketin kamwaitkilahr nan kaunen Pohnpei kaselel me oaralap en patohwan Eiei Lowatik, peipei wong pwurakan sang sapwellimar V6H Radio lingehn Pohnpei. Mehn kaun, atail men pwopwoud pwe nan sapwellimatail program kamwail. Pwehn mehlel atail ketieng katimwahupene, karongepene. Audepen pakair ong iren mesen leng en metail pei sarawi wet. Rahnwet, pahn depwekin, pahn mwurekis depwekin iangahki mwarmwarahn keteu oh pesepese nan sapwe. Siniom pahn usang pali mesek kehlailki nat 15 kohda nat 20. Lomwlomwur pahn mihmi seli ni 77, karakar ni 87, kasik pahn keteu percent 20. Ilok kan pahn reireiki piht 3, ilok en mas likin paina kan pahn reireiki piht 3 lel piht 5. Ni soutik en rahnwet, pahn mwur depwekin iangahki mwarmwarahn keteu oh pil pesepese nan sapwe. Siniom pahn usang pali mesek kehlailki nat 15 kohda lel nat 20. Lomwlomwur pahn mihmi seli ni 77 oh kasik pahn keteu percent 30. Elong kan pahn mihmi ni piht 3, oh lohpwuo mas likin paina kan pahn mihmi ni piht 3 kohda ni piht 5. Lakapw de Niesil. Pahn ketipin iangahki 40% kasikpen keteu, oh sin kasikpen iangahki 1 kasikpen posoposo nan sapwe. Sin iang pahn usang pali mese, kehlail knat 10 kohda lel knat 15, karakar pahn mihmi seli ni 86. Elong kan pahn mihmi seli ni piht 1 lel piht 3. Ilok mas likin paina kan pahn ni piht 4 kohda lel ni piht 6. Ong karakar en mahlahn aio ih 97. Wellahng mahlahn nimenseng 77. Ong keteu me mweralahr, ong keteu me mweredier mwurin awa 24.27, inches 0.27. Ong keteu me wiawiher nan sounpwong en June, inches 4.73. Ketipin pahn kihr kuloak 6 minit 41 mwurin ni soutik, oh dakada nimenseng kuloak 6 minit 10 daulih. Maing ko, met audepen pakairpen iren mesen en metail pei sarawi wet, peipeiohng pwurehng sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset minit 6, sipalala kuloak 7, oh kitail en katesapahl ie pwopwoud wei nan sapwellimatail pwuroam kamwet. Kalahngan kupwurki koaros. kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoahn oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoahn oh aktikitik. Sinar V6 Production, introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kichi Boy. Re salong. Iang keipweni pohn erekiso nohn pwutak Pikiniap Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw oko en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw oko re ketin kupwure me patohwan wiliandi Isohko, Mwohnsapw oko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni mwohn wasa lapalap, oh ken wetwet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpai wawenengieng, nan peikongin pahn mwohto elipi. Ei ni aro aden kupwur, ni limei kitsang nan mwein kasoh. Oh ma lalen pwuki, ei, ei, ihr sohpeidi. Re ketin kupwure wahu pet, pwili sang ni limako. Kolohn iang sohpeidi ni limar wehio. Wehio wehin pwapwale. Ni limar iei kapwukohn wehi. At pahpa kelingapen wehi. Limehda kasohre kupwur. Mengin kairoir iei sohpeidi. Nan me pei kawari me luwe. At pwukoa kan iei at tungoal mour sang limar sende kasohralahn, kasohralahn aramas mour. Se patohwan kupwurar rahnwet, peipeisang dawen kamwele, oh pwilipwili dohnan omwen kamwele kupwuroko. Patohwan dopilen kamwele, pwehn kamwele kupwurar. Engi, engi, sohpeidi. Ire ketin lapwidingidi. Mengin kairoir iei sohpeidi. Nan me pei kawari me luwe. Mwahulahn aramas mwahu. Oh me alehdi pwuki, iei sohpeidi. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada komwi sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei, nan kadakadahr tungoal ngihl sang koasoak karawa Pelenier Net, nan wehin Pohnpei, nan kahnda kapatapat en Micronesia. Me kin broadcast ni kilohertz 1,149 ni kapwatda sapwellimamwail AM radio kan, 88.3 megahertz ni kapwatda sapwellimamwail FM radio kan, nan ei kapehse teikan ni YouTube oh Facebook live feed pohn V6H, oh pil iang FSMTC cable TV channel 22. Maing ko, ketin komwi kilang nan kaulim Pohnpei kaselel, me ohl en patohwan sokos me pilohlo FSM wasahn saledek sang sounkoul Chris Dakamas, peipei oh pwurokan sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kuloak en sapwellimatail station ansou kiset minit 17 mwo kuloak 8 de minit 43, sipilalahr kuloak 7. V6 Production. It's a rude boy beat. Hey, we got your boy Rude Boy, Radar Steven, and D-Fat. kin mendo, pwe kin lelki, pakiong, kin musiko ko kakale. Bring it, bring it back, baby, bring it, bring it back. Baby, let me take your hand, here we go to the dance floor. Give it to you from the back, rude boy, gonna take you to the early morn. 'Cause you sway to the left and you sway to the right. 'Cause I'm holding on your body till the break of light. Yeah. Said I make one check now. Your boy Miguel, yeah. Serepein ia edong. Inda koi mene sei. Ma kitail kak wetilong. Isto wau kapehse. Keido mwo keido mahs rei. Iang kilang nan me samwehn. Kede weri panawei. Pwe I men ken sei. Yeah, you're the only one I'll ever love. Yeah, you're the only one I'll ever love. You're the only one that I love, yeah. You came to my life, you're the only good I've ever done. Yeah, you're the only one I'll ever love. Yeah, you're the only one I'll ever love. Yeah, you're the only one I'll ever love. You're the only one that I love, yeah. You came to my life, you're the only good I've ever done. Yeah, you're the only one I'll ever love. Oh, yeah. Serepein pali o, serepein pali e, serepein wasa koaros, wasa koaros kaselel. Mweidohng kowe, ia mweidohng uhk iang. Sohte problem, problem, sohte mih nanpwungatail. Pwehki eri, eri mwolimlo. Yeah, you, serepein masamwahu eni serepein. Yeah, you, serepein masamwahu eni serepein. Pwe I men kowe iai, oh I men kowe iai, pwe I serepein. Yeah, you, me se kihong ni siluhn July o. Me ke pahn wiahda ehu party ni pahieu, kitail pahn mih ni beach o. Kitail pahn pakolok, kakalakolok, kitail pahn lel mwokilok isu. Pahn mie piru, pahn mie maru, kitail iang kilang fireworks. Pwe mehlel aramas pil men tohn sang nan quarantine et, perenki ei pahn pil iang kakalak ni party et, pwe mihmi tohn nan imw sapwungala nan mwaial. I pahn lel nanpwungen aramas ngehi mwomwen sahliel. Lel ni beach o, uhdahn I namenekihda, pwe serepein ko paliwar mwahu, mese mwahu, re bikini, I solahr me I mwomwen, sosola dei pahn dapwe mehlel. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini, I pil sohpeila palimaun, re bikini, uhdahn re paliwar mwahu, re bikini, re bikini, pwe re bikini. Irail pwon ja bikini, re bikini. Sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimaun. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Bikini palimaun, bikini palimaun. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Irail koaros ja uhdahn I lelkihda. Sosohkihla lokaiahki Jamaica kinda. Oe, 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 pwe re bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 dahme ouraman. Oh, I sohpeila palimaun, re bikini. I pil sohpeila palimaun, re bikini. Uhdahn re paliwar mwahu, re bikini, re bikini. Pwe re bikini. Irail pwon ja bikini, re bikini. Sohte me I kilangada, sohte bikini. Oe, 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 re bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 bikini. Oe, oe, re paliwar mwahu, mese mwahu. Oe, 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 bikini. Oe, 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 bikini. Sohte me I kilangada, sohte bikini. My side. lel mehla. Uhdahn I pahn limpoakohng kowe takelehpw. Mohngiong iet, oh kilang rahnwet loalei, pelien Mesaia me dingiding. Lokolok wet, sohte me kak wia. Pwehn ahi tiwos ma sewese ie. Keido mwohn diri, ma kihong ie sapwung kan. Uhdahn I pahn limpoakohng, limpoak wet pahn sohte imwi. Erein ahi mour lel mehla. Uhdahn I pahn limpoakohng kowe takelehpw. Kowe takelehpw. Kowe takelehpw. Kowe takelehpw. Like a packing myself while we're in this world, we better plant a love in our hearts. Well, I think it's the money or different races, colors, hear me now, just stop pointing fingers, not right, and look into your own eyes and let me know if you can see clear. If not, can I take a minute of your time? Please just listen and hear. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My name is Lord. Hate no more. I wanna know why we fight. Is it a part of our life? And if not, why can't we be one? Why don't you share what you got and give it with all your heart? You'll be happy 'cause you know you did right. Don't be selfish, my friend. Do not stand like a mountain. You never know what tomorrow will bring. Sometimes we think only us and we forget about others. Treat them in the way you like to be treated. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hunger to feed. You'll feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My name is Lord. Hate no more. Opportunity appears in the different ways. Make it happen, 'cause we only pass once. You will be judged according to what you did in this world. What goes around will come back to you. Start living in love, I mean love one another. Be brave and always do good. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hungry to feed. You feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My lady fellow, hate no more. Hate no more, judge no more. Put it on the side and just ignore. There are those in need, hungry to feed. You feel it if you put yourself under their feet. Kill no more, fight no more. Open up, it's me knocking on your doors. My lady fellow, hate no more. My lady fellow, hate no more. My lady fellow, hate no more. I pekipeki ma ke pahn kak mweidielong. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada oh komkomaid sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Mehn kadkadar ah tungoal ngihl sang kausapw Doaropwe Delenyar Net nan wehin Pohnpei, nan kahn en kapatapat en Micronesia. Me kin broadcast ni kilohertz 104.49, ni kapwuradahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan 88.3 megahertz, ni kapwuradahn sapwellimamwail FM radio kan nan mehn kapehse teikan me YouTube oh Facebook live feed pohn V6H, oh pil iangahki FSMTC cable TV channel 22. Me kitail ketin kamweitkihla nan kohn Pohnpei kaselel me lap en patohwan Hate No More, peipei oh kupwur akan sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Me kitail pahn ketin kakommoaldi sang nan sapwellimatail program kamweit, ketin mwahnakapene, karonge, audepen pakair kan me konehng sansalong kupwur akan. Pakair en mwaren tohn doadoahk en usuhs. Pakair ong wehi pokon, ahpw mehlel kumwail akan me amwail tungoal ahd akan pahn sansal pah, kumwail en patohwan me iei kumwail me pilipildahr pwehn apwalih wadek oh wia peidepen kohpwa kan nan usuhs tohrohr me koasoandier en wiawi ni Sulai 4, 2023. Eri iet nempehn kohpwa wasahn usuhs mwaren me pahn apwalih. Kohpwahn usuhs nempe 1, Homina School, me pahn apwalih Rodney Jeffrey Adley, Chairman, wehin Adley. Kohpwa nempe 2, Homina School, me pahn apwalih Judy Olter David, Chairman, Pastora Harry. Kohpwa nempe 3, Homina School, me pahn apwalih Magdalena Santiago, Chairman, Eumerlin S. Rudolph. Kohpwa nempe 4, Kolonia School, me pahn apwalih Lorna Talley, Chairman, oh Margaret Celestine. Kohpwa nempe 5, ni nahsen Pohrakied, me pahn apwalih Matthias Timothy, Chairman, oh Bernard Mataki. Kohpwa nempe 6, Kolonia School, me pahn apwalih iei Roslyn Ricardo, Chairman, oh Randalin Sam. Kohpwa nempe 7, me patoh Kolonia School, me pahn apwalih Frankie Adley, Chairman, oh Switson Aloka. Met ong Election District nempe 1, Kolonia Town. Election District nempe 1 ong wehin Sokehs, kohpwa nempe 1 ni ohpis en wehin Sokehs, me pahn apwalih Lucas David, Chairman, oh Larinda Saul. Kohpwa nempe 2 ni nahsen Kousapw Pohnwahp Sapwon, me pahn apwalih Aishi Raymond, Chairman, oh Caroline Tom. Kohpwa nempe 3, Nisnako Kentanipei Sapon, me pahn apwalih Glenn Lepehn Chairwoman oh Wagner Lepehn. Kohpwa nempe 4, ni center en Sokehs de Roye, me pahn apwalih Seilina Warren Chairwoman oh Cynthia Louis. Kohpwa nempe 5, ni imwen Rikisisaya Lukunot Seleti, me pahn apwalih Maxi Elias Chairman oh Moya Sisaya. Kohpwa nempe 6, ni imwen Adley Smith, me pahn apwalih Juliet Imar Chairman oh Katarina Salik. Kohpwa nempe 7, ni nahsen Kousapw Kepinkep, me pahn apwalih Briona Thacker Chairwoman oh Yosko Sam. Kohpwa nempe 8, ni imwen sukuhl en Sekere, me pahn apwalih iei Leosian Edward Chairwoman oh Yorin Abraham. Kohpwa nempe 9, ni imwen Bernard Jonah Likie, me pahn apwalih iei Norlin Jonah Chairman oh Clara Candido. Kohpwa nempe 10, ni imwen Lario Jack Pora Siol, me pahn apwalih iei Robinson Anton Chairman oh Rusta Medley. Kohpwa nempe 11, ni nahsen Lewetik, me pahn apwalih Francisco Joel Chairman oh Charlemagne Joab. Kohpwa nempe 12, ni en Joachim Joel Nahs Tomwara, me pahn apwalih iei Laura A. Joel Chairwoman oh Aileen Joel. Kohpwa nempe 13, ni nahsen Kousapw Kipar, me pahn apwalih Christina Frederick Chairman oh Liderlin Santos. Kohpwa nempe 14, nan Malpalikir, me pahn apwalih Johnny Gabriel Chairman oh Bailey Booth. Kohpwa nempe 15, ni nahsen Kousapw nan Madap, me pahn apwalih Bowen Adley Chairman oh Remenster Adley. Oh kohpwa nempe 16, Pakin, me pahn apwalih Dickson Maipi Chairman oh Ismael Linge. Ong deke en likin Pohnpei Election District nempe 1, kohpwa nempe 1, ohpis en Sapwuahfik, me pahn apwalih Sayoke Philip Chairwoman oh Stephen Sebin. Kohpwa nempe 1, ni ohpis en Kapingamarangi, me pahn apwalih iei Minola George Chairwoman oh Memory Andrew. Kohpwa nempe 1, ni imwen Endelina Siproy, me pahn apwalih Endelina Siproy Chairman. Oh kohpwahn Wayne Nukwaro, me pahn pwukoahki apwalih iei Nuclear Leopold Junior Chairman oh Jim Ezekias. Ong VAAPP absentee en deke en likin Pohnpei Sapwuahfik, kohpwa nempe 2, ni nahsen Sapwuahfik nan Peper, me pahn apwalih Blandina David Chairwoman oh Julian Nelper. Kohpwa nempe 2, ni nahsen Nukuoro nan Peper, me pahn apwalih iei Kioko Erwin Chairwoman oh Annalise Rudolph. Kohpwa nempe 3, kupwurma, kohpwa nempe 2, ni nahsen Porakied, me pahn apwalih iei Grace Tikapa Chairwoman oh Clay Paulus. Election District nempe 1, iei ni NEC Office Kolonia, me pahn pwukoahki apwalih iei Yuslin L. Alexander Chairwoman oh Roster Lemuel. Lepdien usuhs laud nempe 2, kohpwa nempe 1, ni imwen Elbridge Raymond Alokak, me pahn apwalih iei Maria Mathias Chairman oh Eli Raymond. Kohpwa nempe 2, ni imwen Alpenster Henry Ipuchek, me pahn apwalih iei Nisiro Emil Chairman oh Kester Martin. Kohpwa nempe 3, ni imwen sukuhl en ESTM Kinakap, me pahn apwalih iei Alminer Kusto Chairman oh Amofer Penias. Kohpwa nempe 4, ni imwen Salsen Peter Arrow, me pahn apwalih iei Marlene Ata Chairman oh Salsen Peter. Kohpwa nempe 5, ni imwen Winsner John Owa, me pahn apwalih iei William Pedley Chairman oh John Arsena. Kohpwa nempe 6, ni imwen Tadasi Sheldon Mesiso, me pahn apwalih iei Jefferson Bertland Chairman oh Terlin Sheldon. Kohpwa nempe 7, ni imwen sukuhl en Likop, me pahn apwalih iei Steve Levi Chairman oh Pauline Patricio. Kohpwa nempe 8, ni imwen Patrick Kanachi Palaset Mechup, me pahn apwalih iei Lucifer Alexander Chairman oh Relina Simon. Kohpwa nempe 9, ni imwen Eluel Lutrick Dolopwail, me pahn apwalih Honor Weichal Chairman oh Saksi Max. Kohpwa nempe 10, ni imwen sukuhl en Sapwalap, me pahn apwalih Ieialin Albert Chairman oh Jenslin Lukunar, kohpwa nempe 11, Nisinakoken Nansaloi Peace, me pahn apwalih Ieienti James Chairman oh Linda Luke. Kohpwa nempe 2, pwurma kohpwan usuhs nempe 12, me pato ni Ien Saioko Johnson Atungoliem Elielui, me pahn apwalih Iei Teresita Perez Chairman oh Susie Milda Elias. Kohpwa nempe 13 ni imwen Presiner Kostikan Diadi, me pahn apwalih Iei Presiner Kostikan Chairman oh Brenda Lanso. Kohpwan usuhs nempe 14 ni imwen Deison David Pohnauleng, me pahn apwalih Iei Richie David oh Nixon Silvanus Chairman. Kohpwan usuhs nempe 15 ni imwen Gregorio Paulus nan Kapra, me pahn apwalih Iei Peter Paulus Chairman oh Serlina Paulus. Kohpwa nempe 16 me pato ni imwen Bernard Martin, me pahn apwalih Iei Persin Martin Chairman oh Centurina Alton. Kohpwa nempe 17 ni imwen Walters Ferdinand Sapwerek, me pahn apwalih Iei Esteban Rudolph Chairman oh Nelson William Junior. Kohpwan usuhs nempe 18 me pato ni imwen Austria Johnny Parau Keproi, me pahn apwalih Iei Lorina J. Elias Chairman oh Fransa Augustine. Kohpwa nempe 19 ni Nahsin Chamoroi, me pahn apwalih Iei Darlene Silvanus Chairman oh Merwin Silvanus. Kohpwan usuhs nempe 20 ni imwen sukuhl en Chamwen, me pahn apwalih Iei Roland Johnny Chairman oh Mike Silvanus. Kohpwan usuhs nempe 21 ni imwen Isaac Kalen Leak, me pahn apwalih Iei Semen Silvanus Chairman oh Isaac Kalen. Kohpwa nempe 22 ni Sinakoken Mand, me pahn apwalih Iei Orden Ori Chairman oh Dio Rufino Solomon. Kohpwan usuhs nempe 23 ni imwen Enrico Weital Delour, me pahn apwalih Iei Jacqueline Santiago Chairman oh Winona Jean Adley. Kohpwan usuhs nempe 24 ni imwen sukuhl en Wapar, me pahn apwalih Iei Permin Chipen Chairman oh Meisner Auli. Kohpwa nempe 25 ni Sinakoke en nan Pahlap, me pahn apwalih Iei Amanda Philip Chairwoman oh Jacqueline Frederick. Kohpwan usuhs nempe 26 ni imwen Elter Ringlen Lord Powe, me pahn apwalih Elter Ringlen Chairman oh Tania Philip. Oh kohpwan usuhs nempe 27, Lord Pah imwen Diadi, me pahn apwalih Charlene Rosario Chairman oh Marlene Chipen. Lepdien usuhs nempe 2 me wiawi kidawehn Kiti. Kohpwa nempe 1, Alekot Rentu, me pahn apwalih John Mauricio Chairman oh Tulmen Danton. Kohpwa nempe 2 ni imwen Francisco Alphonse Roy Powe, me pahn apwalih Ronald Alphonse Chairman oh Francisco Alphonse. Kohpwan usuhs nempe 3 ni Nahsin Kousapw Roy, Roy Pah, me pahn apwalih Iei Justina Une Chairman oh Carlson Mauricio. Kohpwan usuhs nempe 4 ni imwen Catalino Pablo Rentu, me pahn apwalih Iei Catalino Pablo Chairman oh Gerson Joshua. Kohpwa nempe 5 ni Nahsin Lehiek Mudok, me pahn apwalih Iei Arlene Edward Chairwoman oh Naker Adley, Adore Chairwoman oh Leilin Enli. Kohpwan usuhs nempe 7 ni imwen Lino, me pahn apwalih Iei Arnold Pehmwe Chairman oh Victoria Sokon. Kohpwan usuhs nempe 9 ni imwen Princess Andreas Mokot, me pahn apwalih Iei Carlinda Andreas Chairwoman oh Leilani Andreas Nanmangel, me pahn apwalih Iei Jason Manuel Chairman oh Clara Anton. Kohpwan usuhs nempe 11 ni imwen Constantino Cosmas Kepinne Enipein Powe, me pahn apwalih Iei Oya. Kohpwan usuhs nempe 12 ni imwen Wilton Sarapio Enipein Pah, me pahn apwalih Iei Catalino Peter Chairman oh Lisabela Sarapio. Kohpwan usuhs nempe 13 ni imwen Pedro Elias Delewa, me pahn apwalih Iei Marcelino Linus Chairman oh PK Elias. Kohpwan usuhs nempe 14 Nahnpei Memorial School, Kipar Pail, me pahn Kohpwahn isis nempe 15 ni imwen Meli Santos Rongkiti, me pahn apwalih Nixon Santos Chairman oh Jocelyn Jonathan. Kohpwahn isis nempe 16 oh Eleanor Mikel. Kohpwahn isis nempe 17 ni imwen sukuhl en Salapwok, me pahn apwalih Iesos Permanuel Junior Chairman oh Aquila Walu ni imwen Jackson Frederick Diati, me pahn apwalih Jackson Frederick Chairman oh Desring Albert. Kohpwahn isis nempe 19 ni nahsin apwalih Kingston Road Chairman oh Patterson Artis. Kohpwahn isis nempe 20 ni imwen Prudencio Andreas Tomorolong, me pahn apwalih Rickson Barnabas Chairman oh Betsiner Barnabas. Kohpwahn isis nempe 21 ni nahsin Pwutoi, me pahn apwalih Jasper Frederick Chairman oh Jennifer Damian. Kohpwahn isis nempe 22 ni imwen Luciano Ioanis Pehleng, me pahn apwalih Damian Ioanis Chairman oh Ioanis Simon. Kohpwahn isis nempe 23 ni imwen sukuhl en Pehleng, me pahn apwalih Serlin Nicholas Chairman oh Jacob Torres. Kohpwahn isis nempe 24 ni nahsin Kousaptien imwen Oliklong, me pahn apwalih Daislin Samuel Chairwoman oh Mailani Ioanis. Kohpwahn isis nempe 25 ni imwen Patrick Paul Paies, me pahn apwalih Yosmina Paul Chairwoman oh Celestina Bartolome. Kohpwahn isis nempe 26 ni imwen Ander Benignus Tomora, me pahn apwalih Jeffrey Benignus Chairman oh Thomas Benignus. Oh kohpwahn isis nempe 27 ni imwen Michael Roby Nanmadap, me pahn pwukoahki apwalih Michael Roby Chairman oh James Barnabas. Ong VAAP NEC Office, kohpwahn nempe ehu me patohwan NEC Office, me pahn pwukoahki apwalih Ivan Elio oh Magdalena Barnabas. Lepwidien isis nempe siluh me wiawi net. Kohpwahn isis nempe ehu ni imwen Mathias Victor Parampei, me pahn apwalih Cynthia Edgar Chairman oh Markwin Victor. Kohpwahn isis nempe riau Lenger ni en Salter Lona Tungoal Lim, me pahn apwalih Stanis Thaddeus Chairman oh Salverino Lon. Kohpwahn isis nempe siluh ni Loyola Las Palpowe, me pahn apwalih Elmer David Junior Chairman oh Rodney Loyola. Kohpwahn isis nempe pahieu ni imwen Petra Iriarte Dolokei, me pahn apwalih Brigida Iriarte Chairwoman oh Tracy May Caleb. Kohpwahn isis nempe limau ni nahsin Takaiu Paliais, me pahn apwalih Celedonia Elkenberger Chairwoman oh Reagan Aiken. Kohpwahn isis nempe weneu ni ohpis en wehin Net Kamar, me pahn apwalih Albert Ligor Junior Chairman oh Jimmy Bonaparte. Kohpwahn isis nempe isuh ni nahsin Meitik, me pahn apwalih Franklin Rosario Chairman oh Will Robson Philip. Kohpwahn isis nempe waluh ni imwen Belarmin Edwin Erke, me pahn apwalih Rebecca Anton Chairwoman oh Centurina Searcy. Kohpwahn isis nempe duwau ni imwen David Adlin Anpil, me pahn apwalih Cecilia Tamerlan Chairwoman oh Latania Adley. Kohpwahn isis nempe 10 ni nahsin Kousapw Dolonier Dolonier, me pahn apwalih Ramini Panuelo Chairman oh Kohpwahn isis nempe 11 ni imwen Daro Blues Dolokap, me pahn apwalih Elter Blues Chairman oh Renson Blues. Oh kohpwahn isis en Paremkep, iei kohpwahn nempe 12, me pahn apwalih Albert Koike Chairman oh Elter Artis. Ong kohpwahn isis kan en wehin U, lepwidien isis nempe siluh nan wehin U, kohpwahn nempe ehu ni imwen Robi Celestine, me pahn pwukoahki apwalih iei Jules Celestine Chairwoman oh Michelina Cantero. Kohpwahn isis nempe riau Awak ni nahsin Mwomwohdiso Katolik, me pahn apwalih Anthony Lalatore Chairwoman oh Senelin Tonre. Kohpwahn nempe siluh ni ohpis en U Chamoroi, me pahn pwukoahki apwalih Kulian Marino Chairman oh Justin Aaron. Kohpwahn nempe pahieu ni imwen sukuhl en Saladak, me pahn apwalih Sosner Edgar Chairman oh Daisy Oscar. Kohpwa nempe limau, Nimwin Susie Adalbert Roy, me pahn apwalih Lisa Adalbert, Chairwoman, oh en tohndohn reh. Kohpwa nempe weneu, Nimwin Alexia Andreas Nanwilin Roy, me pahn apwalih Alexia Andreas, Chairman, oh James Tim. Kohpwa nempe isuh, Nimwin Salvador David, me pahn apwalih Permi Wilson, Chairman, oh Jason David. Kohpwa isis nempe waluh, Nimwin Paulus Loan Mwoale Dehpehk, me pahn apwalih Tammy Amor, Chairwoman, oh Kinyang Chin Lee. Oh kohpwa isis nempe duwau, Nimwin Makoto William Mwand, me pahn apwalih Anster William, Chairman, Hudson Philip. Deke en likin Pohnpei kan ong lepin isis nempe siluh oh Pingelap. Kohpwa nempe ehu, Niepson Pingelap, me pahn pwukoahki apwalih Esiris Ernest, Chairwoman, oh Eric Ernest. Ong Mwoakilloa, kohpwa nempe ehu, Niepson Mwoakilloa, me pahn apwalih Merlita Henry, Chairwoman, oh Emima Edson. Ong absentee deke en likin Pohnpei election district nempe siluh. Kohpwa nempe riau, Ninasen Mwoakilloa Nanpeper, me pahn pwukoahki apwalih Lynn Alexander, Chairwoman, oh Roster Lemuel. Ninasen Pingelap Nanpeper, me pahn apwalih Delina Ioanis, Chairwoman, oh J. McCain William. Imwen wini en Pohnpei me pahn pwukoahki apwalih Renselin Wilson, Chairwoman, oh Piumina Washington. Ong absentee nan Kolonia, lepin nempe siluh, me pahn pwukoahki apwalih Eugenia Moses, Chairwoman, oh Carlene Garland. Iet nempehn kohpwa wasahn wadawad, mwaren me pahn wadawad kan. Ong Pohnpei Central Counting and Tabulating Committee, Joanna Bonaparte, Overall Chairman, Julie Bonaparte Deinard, Recorder 1, Rosina Silvanus, Recorder ong ihti number 2, Janelle Rosario, Recorder ong ihti number 3, Alberina Tonre, Overall Recorder, Wenselina Irene Alphonse, Announcer 1, oh Fraulein Frederick, Announcer 2. Nempehn kohpwa mwaren me pahn wadek oh wasahn wadawad kan nan Kolonia Town. Kohpwa usuhs nempe ehu oh pahieu, wasahn wadawad Omine School, Johnsfer Frederick, Chairman, Kimi Louise, Priscilla Paul. Kohpwa usuhs nempe weneu oh isuh, wasahn wadawad Omine School, Priscilla Pisa, Chairman, Berlin Edwin, Latoya Salvador. Kohpwa nempe riau oh limau, wadawad Pawiawi Omine School, Henry Frederick, Chairman, Susan Victor, oh Waifa Weichip. Kohpwa nempe siluh, wadawad Pawiawi Omine School, Ludwig Apollo Ludwig, Chairman, Mylene Chin, Anthony Nincher. Nempehn kohpwa kan, mwaren me pahn pwukoahki wadek wasahn wadawad kan nan wehin Sokehs. Kohpwa usuhs nempe ehu, riau oh siluh, wadawad Pawiawi ni sukuhl en Sokehs Powe, me pahn pwukoahki wadawad Darlington Lepen, Chairman, Mary Materne, Melissa Bartolome. Kohpwa nempe pahieu, limau oh weneu, wasahn wadawad sukuhl en Sokehs Pah, me pahn pwukoahki wadawad Pinersil Redin, Chairman, Reynard Warren, Jerry Marcus. Kohpwa nempe isuh, waluh oh duwau ni sukuhl en Sekere, soun wadawad kan Tweedy Ioanis, Chairman, Benjamin George, Harriet Lonnie. Kohpwa nempe 10, 11, 12 oh 13, wasahn wadawad ni sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Francisca Soal Obispo, Chairman, Paulina Leopold, oh Arlene Utley. Kohpwa nempe 14, 15, 16, wasahn wadawad ni sukuhl en Palikir, soun wadawad kan Mainerlin Aldis, Chairman, Magdalene Ernest, oh Gaius Kirielmo. Tabulators ong absentee en deke en likin Pohnpei, absentee en NEC office, absentee en deke en Kapingamarangi oh Sapwuahfik, Nukuoro, wasahn wadawad Kolonia School, irail akan soun wadawad Billy Mataiak, Chairman, Cynthia Edwin, oh William Otto. Absentee en deke en Mwoakilloa oh Pingelap, wasahn wadawad Kolonia School, Soun wadawad kan, Wikili Peter, Chairman, Darla Tua Mullins, oh Lina Rose T. Kilimete. NEC Office, VAAPP, mail oh travel, wasahn wadawad, NEC Office, Soun wadawad, Mayumi Felix, Chairman, Mercerita Saul, oh Magdalena Barnabas. Me pahn pwukoahki wadek, wasahn wadek usuhs kan ong deke en likin Pohnpei. Wehin Sapwuahfik ni ohpis en wehi, iei me pahn wadawad, Sayoko Philip, Chairman, Stevon Seven, Jason Solomon. Wehin Nukuoro, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, Soun wadawad, Jimmy Sikias, Chairman, Kami Heinrich, oh Rusty Fred. Wehin Kapingamarangi, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, Soun wadawad kan, Minola Church, Chairman, Memory Andrew, oh Painslet Timothy. Deke Oriluk, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, Soun wadawad, Angelina Siproi, Chairman. Wehin Mwoakilloa, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, Soun wadawad kan, Merlita Henry, Chairman, Emima Edson, oh Barbara Loren. Wehin Pingelap, wasahn wadawad ni ohpis en wehi, Soun wadawad kan, Isirise Ernest, Chairman, Eric Ernest, oh Aina Anton. Nempein kohpwa kan oh mwaren irail kan me pahn pwukoahki wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Madolenihmw. Group nempe 1, kohpwa nempe 1, 2 oh 3, wasahn wadawad ESTM Elementary School, Soun wadawad Yasko Ada, Chairman, Anseline Penias, oh Don Bright Perez. Group nempe 2, kohpwa nempe 4, 5 oh 6, wasahn wadawad Lukop Elementary School, Mary Henry Kilimete, Chairman, Marla Caesar Joseph, oh Siper Moses. Group nempe 3, kohpwa nempe 7, 8 oh 9, wasahn wadawad Lukop Elementary School, Rina Filason, Chairman, Anarina Atli, oh Iper Mikel. Group nempe 4, kohpwa nempe 10, 11 oh 12, wasahn wadawad Sapwalap Elementary School, Soun wadawad akan, Renselin Kalen, Chairman, Rosalyn Alonso, Evangeline Albert. Group nempe 5, kohpwa nempe 13, 14, 15, 16, wasahn wadawad Sapwalap Elementary School, Soun wadawad Edeline Soram, Chairman, Endex David, Liner Tikoi. Group nempe 6, kohpwa nempe 17, 18, 19 oh 20, wasahn wadawad MHS, Soun wadawad kan, Christina James, Chairman, Thelma Johnny, oh Linda Kilang. Group nempe 7, kohpwa nempe 21, 22, 23 oh 24, wasahn wadawad MHS, Soun wadawad Ernest Ringland, Chairman, Jesse Johnny, oh Carlene Nedlik. Oh group nempe 8, kohpwa nempe 25, 26, 27, wasahn wadawad MHS, Soun wadawad Mayolin Maurice, Chairman, Daisy Eljes Philip, oh Mercila Hendrick. Iet kohpwa kan mwaren me pahn wadek soun wadek kan nan wehin Kiti. Group nempe 1, kohpwa 1 oh 2, Roy Elementary School, Soun wadawad Masumi Hansen, Chairman, Nefertiti David, oh Angeline Anton. Group nempe 2, kohpwa nempe 3 oh 4, Roy Elementary School, Soun wadawad Tony Pablo, Chairman, Albert Kerman, oh Joseph Alphonse. Group nempe 3, kohpwa nempe 5 oh 6, wasahn wadawad Wene Elementary School, Kennedy Frederick, Chairman, Renslin Latore, oh Julin Pablo. Group nempe 4, kohpwa nempe 7 oh 8, wasahn wadawad Wene Elementary School, Soun wadawad kan, Lurleen David, Chairman, Reynard Anton, oh Lamberski Santos. Group nempe 5, kohpwa nempe 9 oh 10, 11, Wasahn wadawad en pein elementary school. Mwaren soun wadawad kan, Marino Periam chairman, Putrina Frederick oh Konali Peter. Group nempe 6, kohpwa nempe 12-13, wasahn wadawad en pein elementary school. Soun wadawad kan, Sienna Peter chairman, Elizabeth W. Michael oh Becky Rode. Group nempe 7, kohpwa nusus nempe 14-15, wasahn wadawad Nahnpei Memorial School. Soun wadawad kan, Strickson Anson chairman, Queenie Anson oh Cromwell Eperiam. Group nempe 8, kohpwa nempe 16-17, wasahn wadawad Nahnpei Memorial School. Soun wadawad kan, Frederick Abel chairman, Watson Panuel oh Stanley Paul. Kohpwa nempe 18-19, wasahn wadawad Saint Edward School. Soun wadawad kan, Francisco Arthurs Junior chairman, oh Rodrigo Thompson oh Katie Yeaton. Kohpwa nusus nempe 20 oh 21, wasahn wadawad Saint Edward School. Soun wadawad Bruno Barnabas chairman, Tony Elias oh Senorita Celestine. Kohpwa nempe 22, 23, 24, wasahn wadawad Pehleng Elementary School. Soun wadawad kan, Patsy Paiwanis chairman, Raylene Paul oh Celestino Barnabas. Oh kohpwa nempe 25, 26, 27, wasahn wadawad Pehleng Elementary School. Soun wadawad kan, George Barnabas, Reagan Barnabas oh Brian Ioannis. Nempehn kohpwa, mwaren me pahn wadek oh wasahn wadek usuhs kan nan wehin Net. Kohpwa nempe 1, 4, 9, 12, wasahn wadawad Net School. Soun wadawad Merlin Lee Korea chairman, Jensen Gwendolyn oh Delaney Bonaparte. Kohpwa nempe 2, 6, 8, 10, wasahn wadawad Net School. Soun wadawad John Augustine chairman, Melanie Bonaparte oh Thomas Gwendolyn. Kohpwa nempe 3, 5, 7 oh 11, wasahn wadawad Net School. Soun wadawad kan, Merlis Eliam, Maureen Henry oh Penskin Bergen. Mwaren irail kan me pahn wadek soun wadek usuhs kan, kohpwa kan nan wehin Oong. Kohpwa nempe 1, 2, 3, wasahn wadawad ni sukuhl en Awak. Soun wadawad Rita W. Primo chairman, Angeline Tonre oh Linda Primo Amor. Kohpwa nempe 4, 5 oh 6, wasahn wadawad ni ohpis en wehi. Soun wadawad kan, Josephine Paul chairman, Senolin Penias oh Selnick Moses. Oh kohpwa nusus nempe 7 oh 8 oh 9, wasahn wadawad ni sukuhl en Saladak. Soun wadawad kan, Marina Cantera chairman, Dane Tonre oh Betsy Lawrence. Iet mwaren soun tangahki pwoat oh sidohsa kan. Soun tangahki pwoat kan, Raimo Saleng sang Net, John David sang Oong, Tommy Dano sang Oong, Lina Ohr sang Sokehs. Ni polling place kan, Parem, Langer, Depek, Takaiu, Mwand oh Pakin. Ong irail soun driver en sidohsa kan, Marcelino Bartolome sang Sokehs pahn pwukoahki kohpwa 1 lel 8. Ernest Louis sang Sokehs pahn pwukoahki kohpwa 9 lel 16. Kivenson Santos pahn pwukoahki kohpwa en absentee ong other islands absentee boxes kan. Lance Terwelly sang Kolonia pahn pwukoahki kohpwa 1 lel 7. Olsen J. John pahn pwukoahki sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 1 lel 9. Kennedy Paulus sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 10, 16. Watson Philip sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 17 lel 21. Watson Santos sang wehin Madolenihmw pahn pwukoahki kohpwa nempe 22 lel 27. Ahn Trickson Ladore sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwan nempe 1 lel 7. Madison Moye sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwan nempe 8 lel 14. Robert Celestine pahn pwukoahki kohpwan nempe 15 lel 20. Lensberg Nicholas sang wehin Kitti pahn pwukoahki kohpwan nempe 21 lel 27. Anderson Bonaparte sang wehin Net pahn pwukoahki kohpwan nempe 1 lel 6. Derek Deinard sang wehin Net pahn pwukoahki kohpwan nempe 7 lel 12. Elton John sang wehin U pahn pwukoahki kohpwan nempe 1 lel 4. Oh Green Augustine sangete wehin U pahn pwukoahki kohpwan nempe 5 lel 9. Kumwail en patohwan me amwail tungoal workshop koasoandi ren wiawi ni rahn oh kuloak wasa me pahn sansal pah. Wehi, rahn, kuloak, wasahn workshop. Wehin Madolenihmw, rahn June 19 en 2023, kuloak 10 palimenseng, ong election board, tabulators oh driver wasa ni nahsen mwomwohdiso en Tamworoi. Wehin U, rahn June 19, kuloak 2 mwurin souwas, ong election board, tabulators oh driver kan wasa ni nahsen mwomwohdiso en Saint Joseph Awak. Ong wehin Kitti, rahn en workshop ni June 20, 2023, kuloak 10 nimenseng, ong election board, tabulators oh drivers wasa ni nahsen mwomwohdiso en Saint War. Ong wehin Sokehs, pil ni June 20, 2023, kuloak 2 mwurin souwas, ong election board, tabulators oh drivers kan koaros wasahn workshop ni ohpis en wehin Sokehs. Wehin Net, June 21, 2023, kuloak 10 palimenseng, ong election board, tabulators oh driver kan koaros wasa ni ohpis en wehin Net. Oh patehng Kolonia Town, Outer Island, pil ni June 21, kuloak 2 mwurin souwas, pil ong election board, tabulators oh driver kan wasahn workshop Town Plaza. Ma emen emen irail akan me arail tungoal ahd sansalehr powe sohte pahn iang towehda workshop, a en patohwan me pahn wilialihda mwurinte workshop e pahn imwisekla. Sohte me pahn patohdo ni ohpis mwurin rahn akan me sansalehr powe ong workshop. Kalahngan oh sign Acting Commissioner, National Election Commission, Mister Gregorio R. Ioannis. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iet me audepen pakair kan me konehng en sansalong kupwur akan, peipeiohng kupwur akan sang sapwellimar V6H Radio en wehin Pohnpei. Maing ko, kuloak en ansou me atail station ansou kiset minit 51 sipalalahr kuloak 8 de minit 9 mwohn kuloak 9. Oh kitail me ketin sapahl ie purpose wehin ansou me atail program koaros. Kupwur akan en ketin mwahngih me kuloak 10 patohla atail solahr pahn daur kairekdi ansou me atail program en nimenseng rahnwet, kitail pil pwurehng ketieng ketin mwahngihpene, karongepene purpose line. Tiepene tohrohr ong irail pwihn en koukosonned en wehi pokon en Pohnpei, 10th Pohnpei Legislature. Some people marry What you should marry for love. Some people, they marry for money. But you should marry for love. Sometimes I sit and wonder if there's someone for me out there. Should I search or will she meet me right here? Clock is ticking, yes, I've noticed, but I'm afraid, so what's the purpose? Should I keep trying or should I give up hoping? And even if I never find you, I walk alone 'cause I have to. I back myself till the end, and I'll be okay in the end. And even if I never find you, I walk alone 'cause I have to. I back myself till the end. I have to. Some people marry for money, but you should marry for love. Some people, they marry for money, but you should marry for love. I know, I know life is not fair, but I believe there's love in the air. Light my fire, I'ma keep on burning, yeah. 'Cause when you left, you thought our hope was gone. You didn't break me, only made me strong. I've learned my lesson, but I'm glad you're gone. And even if I never find you, I walk alone 'cause I have to. I back myself till the end, and I'll be okay in the end. And even if I never find you, I walk alone 'cause I have to. I back myself till the end. I have to. Some people marry for money, but you should marry for love. Some people, they marry for money, but you should marry for love. And even if I never find you, I walk alone 'cause I have to. I back myself till the end, and I'll be okay in the end. And even if I never find you, I walk alone 'cause I have to. I back myself till the end. I have to. Some people marry for money, but you should marry for love. Some people, they marry for money, but you should marry for love. Here we go again. We got your boys from Winnie. We got Rude Boy, Reynard Steven, alongside Wawa and Lava Lava. Let me hit you with the PNI mashup. girl like this before. She dances so sexy on the dance floor. She sways her body while I hold her tight. Well, rude boy's gonna get her tonight. She lifts up her legs, she was unaware. I could see her black string underwear. Oh my God. I turn around and boy, what a sight. Well, rude boy's gonna get her tonight. You showed me how to say it loud. You even made me drink cacao. Why don't you understand? You light my day. Yeah, yeah. easy. You caught me. I mean, did I not deserve any more explanation than that letter? You couldn't have called me. You couldn't have given me some sort of chance to, like, change your mind. Did you think you were that? I could. Send me a sign so I can deeply fall in love. Don't gotta worry about a thing we couldn't trust. I might be too late, but I make promises enough. Ain't nothing the same the way you make my heart go up. Send me a sign so that my feelings get released. I may be too simple, but I choose you over me. I wanted to love you while your hands holding the key. The key to my heart, that when you open up, it's free. I'm noticing love is like a game I play the fool. I gave you a choice, but either way you break the rule. In every game you played, I guess it was a tool. I could take it away and always put up on the move. My love ain't a plaything, my love is for real. Everything that I do was to gain your appeal. And all of your secrets I can never reveal. I'm locking it up and then securing the seal. Send me a sign so I can deeply fall in love. Don't gotta worry about a thing we couldn't trust. I might be too late, but I make promises enough. Ain't nothing the same the way you make my heart go up. Send me a sign so that my feelings get released. I may be too simple, but I choose you over me. I wanted to love you while your hands holding the key. The key to my heart, that when you open up, it's free. Send me a sign, baby, can you just show me something? Stop with them games, baby, let me give you some loving. I'll give you the world, let's just turn this nothing to something. So I can just kiss you and hug you, love you for life. I'll give you the good loving you never felt before. Just hold it down, baby, I'll never walk out the door. I'll keep your heart safe for me, I'll never touch the floor. Your loving is different, baby, give me some more right now. Send me a sign so I can deeply fall in love. Don't gotta worry about a thing we couldn't trust. I might be too late, but I make promises enough. Ain't nothing the same the way you make my heart go up. Send me a sign so that my feelings get released. I may be too simple, but I choose you over me. I wanted to love you while your hands holding the key. The key to my heart, that when you open up, it's free. Just send me a sign so I can deeply fall in love. I'll give you my time, I'll give you all my heart and trust. So baby, you ain't gotta worry about a thing. You're my whole world, I gave you everything. Yeah, I'm deeply in love, I give you all my trust. You're like an angel that got sent from up above. Yeah, thank God that I met you, 'cause it will never be the same without you. Hey, send me a sign, girl, is you feeling me? Girl, take your time, let me match up on your energy. For you, I do the most, ain't no other guy like me. I could show you love first, give me loyalty. Might fuck around and put a ring on you like that. The way you make me smile, girl, you know I like that. Promise you, girl, I'ma give you everything. I'll give you the world, you will never hurt again. Send me a sign so I can deeply fall in love. Don't gotta worry about a thing we couldn't trust. I might be too late, but I make promises enough. Ain't nothing the same the way you make my heart go up. Send me a sign so that my feelings get released. I may be too simple, but I choose you over me. I wanted to love you while your hands holding the key. The key to my heart, that when you open up, it's free. It's a nice production. It's your boy Miguel, alongside Brother with your backs again. Mercy, why you gotta show up and looking so good just to hurt me? Why you wanna stop this whole damn world from turning? Oh. So if you're gonna break my heart, then break it. And if you're gonna take your shot, then take it. Take it. If you made up your mind, then make it. Kahrehda wiahiong ie soahng kan me pekihdi ansou me ke pahn kak doula. Doula, kamwakidikin ie de I pil rongada. Rongada. Baby, have mercy, mercy, mercy. If you ever love me, love me, love me, mercy, mercy, mercy. If you ever love me, love me, love me. Pekihdi ansou me ke pahn kak doula. Doula, kamwakidikin ie de I pil rongada. Rongada. So if you're gonna break my heart, then break it. And if you're gonna take your shot, then take it. Take it. If you made up your mind, then make it. Make this right. If you ever love me, oh, have mercy. Miguel, Miguel. My side music. Me solahr katepen ni mour wet. I men santi e were mwen asuwe. I men FaceTime, FaceTime, FaceTime. Sapeng ie pwihlang online. Oh baby, tai wia me ke nohse mengki. Sohte sapwungihong were mwen serepein, please. You got me. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Oh, oh, oh. Serepein pwurodo ki Japan. Menlau pwurodo re. Koasoiada nanpwungatail. Nanpwungatail. Sapeng ie, sapeng ie nan FaceTime. Ma ke pepet menlau sapeng ie. Menlau udahdo tai wia weremwen. Wasa sohte itar kan menlau itarki. You got me. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Oh, oh, oh. I men kapwurehla. Likilang mesomwen. I men kapwurehla. I pwele ukedi. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Me se pweipweiseli. Mour e sohte kak mourki. When e sohte kak ong, see that you gone. Alright. Here we go again. V6 Productions, right back at it again. We got your boy, Rude Boy, Reynard Steven, Wawa, and Kut. she belongs. Yeah, I know, I know, I know for sure. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her heart away. I'll be better in the whole wide world. Find another one, she belongs to me. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take her heart away. I'll be better in the whole wide world. Find another one, she belongs to me. Kalahngan en kupwurkan koaros ni menseng kaselehlie lapalap ko koarusie nan wehin Pohnpei. Re ketin komwkomweit sang radio en Pohnpei, Radio V6AH, ni menseng mwahu en rahnwet. Ni menseng en Niare en sounpwong en June pahr en Kauno 2023. Nan mehn kapehse kan en V6AH Radio. Ni menseng en rahnwet men patohwan pahda Commissioner en V6AH Radio, Keith Chenodong kan koaros me patohwan sakarkihda me sang ni kuloak 10 patohlak kitail solahr pahn daur duwen kairekdien sapwellimar amwail tungoal program akan. Pwehki sang ni atail pahn ketilahng nan live broadcast en liki mwurin ansou tikitik me iei kuloak 10. Met me pidada mehtin tohrohr ke-27 pohn rahn ke-6 rahnwet. Ong irail pwihn en kosonned en Pohnpei Legislature ke-10, pahn ketieng patohiong nan pouspen mihting koasoandi en rahnwet. Eri, I men patohwan lukehiong kupwur akan koaros ong nan live broadcast en liki, pwe kitail en iang ketin mwamwahngihpene oh patohwanpene doadoahk koasoandi kesempwal kan me pahn kin kamanaman sang irail wiepe kan nan ehu ehu wehi kan nan wehin Pohnpei ni menseng en rahnwet. Iei mehlel program koasoandi kan me V6AH Radio kin patohwan pahkihong kupwuramwail kan, solahr pahn daur nin duwen kairekdien me se kin patohwan pahkihong tohn wehi, kitail pahn ketilahng nan live broadcast ni kuloak 10 patohla. Kalahngan en kupwuren koaros, oh kuloak en nan station minit 33 daulier kuloak 9.